Mɛ ce Africa Phoenix Web TV sín mɛ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mɛ jí lé, ényí ɖɔ yě mɛ nyí azɔ̌mɛví lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ nɔ yi tɛ́nkpɔ́n ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ mɛ jí lé alɔnuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɖésú yě nɔ yi tɛ́nkpɔ́n. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ yě mɛ e nyí nǔtɔ́tɔ́ lobo ɖo mǐmá atɔ́ɔ́n tɔn mɛ ɖo Xɔgbónu toxo ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, kpatáki kɔ́ e nyí Akɔnabɔ mɛ sín gbɛ̌takplékplé e è ylɔ́ ɖɔ AHPP, yědɛɛ lɛ́ɛ din ɔ́, yě zé titomɛ ɖokpó ɖó te nú vǐ yětɔn e nyí nǔtɔ́tɔ́ lɛ́ɛ. Énɛ́ ɔ́, tɛ́nkpɔ́n e nyí tɛ́nkpɔ́n nukɔntɔn bɔ è nǎ yi ló ná sixú yi tɛ́nkpɔ́n yaɖéyaɖé e nyí nǔtɔ́tɔ́ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí lé nukɔntɔ́ yětɔn Akíti Jean, é wɛ zé tito lěhunkɔtɔn ɖó te nú vǐ tɔn lɛ́ɛ, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ din ɔ́, è wá yi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí lé tokplégbé e nyí Akɔnabɔ tɔn mɛ fínɛ́ è zé nǔwiwa lěhunkɔtɔn ɖó te égbé e nyí azǎngagbe azǎn 2tɔ́ ɖo sun e mɛ mǐ ɖe ɔ́ tɔn, é wɛ è zé nǔ lěhunkɔtɔn ɖó te. Hǔn jɛ fínɛ́ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí lé vǐ lɛ́ɛ yě ná ganmɛ yě, bɔ yě mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo nǔ tɔ wɛ, mɛ e ná ɖo nǔ sɛ́n ɔ́ ɖo nǔ sɛ́n wɛ, mɛ e ka ná zé nǔɖé nǔɖé lo bǐbló wɛ é. Énɛ́ ɔ́ ná jlɔ́jɛ vǐ lɛ́ɛ, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖésú yě ná sixú wá yi tɛ́nkpɔ́n e nyí tɛ́nkpɔ́n ɖaxó lo ná yi kúnnuɖewéma yětɔn ɖó alɔ mɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé, ényí ɖɔ dandan a jɛ nǔtítɔ sín azɔ̌ mɛ tlóló jɛ́n wɛ è nǎ zé yi tɛ́nkpɔ́n mɔ̌hunkɔtɔn ǎ. Yě mɛ e bló xwe 1, xwe 2 káká yi xwe 4 mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wɛ nɔ yi tɛ́nkpɔ́n mɔ̌hunkɔtɔn. Énɛ́ ɔ́, vǐ lɛ́ɛ, mǐ kan xó byɔ́ yě mɛ e nyí vǐ lo wá do mɔ̌hunkɔtɔn mɛ lɛ́ɛ, mǐ kanbyɔ́ yě ɖɔ mɛ jí lé, nǔwiwa lěhunkɔtɔn e mi ka wá din é ɔ́, nɛ̌ mi ka mɔ gbɔn a jí? Hǔnkpɛ Elizée, é ɔ́ nǔtɔ́tɔ́ lobo wá tɛ́nkpɔ́n mɔ̌hunkɔtɔn wɛ, é ná mǐ xó. Nyɛ nɔ nyí Hǔnkpɛ Elizée. Un wá tɛ́nkpɔ́n ná dó kpɔ́n niveau lě mì te ɖo azɔ̌ mɛ, azɔ̌ couturier. Un ko ba yi xwe awe. Tɛ́nkpɔ́n lě e ba yi mɔ tɛ́nkpɔ́n lě wɛ, bó nyɔ́, é nyɔ́ nyɛ sín nukún mɛ. Tito ɖagbe wɛ a zé te. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, Zǐn Samuel é ɖésú azɔ̌ví wɛ lobo wá tɛ́nkpɔ́n mɔ̌hunkɔtɔn sín do mɛ. É ɖésú ɔ́, é yí xó lobo ɖɔ nú ɖɔ mɛ jí lé xomɛhunhun wɛ nyí émítɔn, bɔ nǔwiwa lěhunkɔtɔn è sɔ́ ɖó te. Nyɛ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Zǐn Samuel, bɔ un tɔ́n sɔ́n atelier Ram Couture to Ouando hwevímú sɔ jí xóxó lɔ. Din égbé din, azǎn égbé tɔn lɔ, nǔ e ba yi mǐ te to fí wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Mǐ to examen tɛ́nkpɔ́n tíntán ɖě mǐ ná ba yi hwɛ̌ cóbó ná wá yi examen ɖaxó wɛ. Éhe lɔ wɛ nyí jlɔ́jɛ ná mǐ, bɔ mǐ ní dó yi examen ɖaxó, bó ma ná dó jɛ ayǐ. Wú wɛ zɔ́n bɔ yě gǎn mǐtɔn lɛ́ɛ yě zé titomɛ élɔ́ ɖ'ayǐ, bɔ mǐ ná dó ba yi hwɛ̌ cóbó ná wá yi examen ɖaxó lɔ. To nukún nyɛ tɔn mɛ, é nyɔ́ gbáwú, bɔ un sɔ́ ɖɔ nǔ dó gǎn mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ yě tɛ́nkpɔ́n ɖɔ Mawu ná gɔ́ alɔ ná yě. Mǐ ná xo wěgbójínɔtɔ́ sous-section Akɔnabɔ tɔn, nǎjínɔ è ylɔ́ ɛ ɖɔ Gbɔ̌sɛ́mɛɖé Joséphine, éyɛ́ é wá yí xó lobo ɖɔ xó ɖo fínɛ́. Un nɔ nyí Gbɔ̌sɛ́mɛɖé Joséphine, asi dɔvɔnɔ lɛ́ɛ tɔn. Un nɔ wa couture sín azɔ̌, nǔtitɔ sín azɔ̌ wɛ un nɔ wa. Un sɔ́ nyí secrétaire to sous-section Akɔnabɔ ná alɔnuzɔ́watɔ́ tailleur lɛ́ɛ tɔn. Nǔ e zɔ́n bɔ mǐ dó zé tito ɖě nyǐkɔtɔn dó te ná yɔkpɔ́ lɛ́ɛ gbɔn ɔ́, mǐ dó kpɔ́n azɔ̌wiwa mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn ɖěe mǐ to kpínkplɔ́n yě ɖó to atelier ɖó. Bɔ nǔ ɖě kplɔ́n mǐ ka te to atelier lɔ, yě ka to hɛnhɛn dó ayixa mɛ a, kabǐ ná yě zínzán gbɔn wɛ mǐ dó zé tito ɔ́ ɖ'ayǐ ɖɔ mɔ̌ mǐ ná dó ba yi tɛ́nkpɔ́n ná yě dó azɔ̌ lɔ jí. To xwe éhe lɔ mɛ wɛ mǐ ba yi bɛ́ tíntán lɔ wɛ nyí azǎn égbé tɔn jí to 2 septembre. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, è nǎ kplɔ́n nǔ vǐ lɛ́ɛ gbɔn azɔ̌kpá ɖokpó ɖokpó mɛ kpatáki yě mɛ e nyí nǔtɔ́tɔ́ lɛ́ɛ sín ali jí. Mɛɖaxó Yoto Bɔbí, éyɛ́ din ɔ́, é ɖésú yí xó lobo ɖɔ ɖo fínɛ́ ɖó é wɛ nyí mɛ lo nɔ kplɔ́n nǔ vǐ lɛ́ɛ gbɔn azɔ̌kpá ɖokpó ɖokpó mɛ énɛ́ sín ali jí. On m'appelle Yoto Yokossi Bobby Alphonse. Je suis couturier, 5e arrondissement. Mon atelier se trouve dans l'avant du Palais de Grâce. Chargé formation des apprentis du 5e arrondissement sous-section d'Akonaboé. Je suis ici aujourd'hui pour les formations des apprentis. Quand on dit formation, ça veut dire qu'est-ce que l'apprenti sait faire de la couture, du temps, du début jusqu'à là, à ce jour que nous sommes. Qu'est-ce qu'elle sait faire ? C'est pour ça qu'on est aujourd'hui. Donc les apprentis, ça veut dire ceux qui ont fait 1 an jusqu'à ce jour-là. Ceux qui ont fait 2 ans jusqu'à ce jour-là. Ceux qui ont fait 3 ans jusqu'à ce jour-là. Ceux qui ont fait moins de 1 an, eux, ils ne sont pas dedans. Donc c'est à partir de 1 an, on a commencé par voir ce qu'elles savent faire. Parce que c'est ça qui va les permettre à ne pas aller à l'examen et échouer. Nous, nous sommes en train de les renforcer pour que les parents ne dépensent pas des sourds et à la fin, elles ne seront pas satisfaites. Donc, on est ici pour une aide des parents et une aide aussi pour les patrons. Pourquoi il faut remercier le gouvernement ? C'est un appui aussi pour nous. Vous comprenez, quand on dit un appui, ça nous renforce aussi. Ça va apprendre à d'autres patrons que normalement, c'est ça, normalement, il faut faire chaque arrondissement. Tout le monde, donc ça veut dire que chaque arrondissement doit se réveiller pour que les apprentis puissent savoir que d'un jour à l'autre, si je m'en vais à l'examen, je ne dois pas échouer. Donc nous remercions beaucoup le gouvernement aussi pour ça. Bɔ conseiller yětɔn Joy Jonas é ɖésú yí xó lobo ɖɔ ɖo fínɛ́. Yě ylɔ́ Jean Joy Jonas sɔ́n Akɔnabɔ́ɛ kan mɛ. Nyí ɖé kpo ɖó nǔtɔ́tɔ́ e mɛ conseiller e yě dó ylɔ́ 5e Akɔnabɔ́ɛ sín acɛ mɛ. Nú é zɔ́n mì dó zé tito e nukɔntɔn dó te, ɖó jlɛ̌ ɖé mɛ mì ɖe tí, ní o ɖó vǐ ɖo atelier, gbɛ́ vǐ lɔ ma nya tɛ́nkpɔ́n, é ba yi nǔɖé ma jɔ wú. Donc axɔ́lú e nɔ ná mɛ diplôme ló tí, diplôme lé axɔ́lú ka nɔ ná mɛ ɔ́, byɔ́ mì zé tito ɖé dó te, mɔ ba yi examen blanc ná vǐ kɛ fú e tɛ́nkpɔ́n tíntán. É ba yi tɛ́nkpɔ́n tíntán, yě mɔ ba yi ná vǐ kɛ fú e hwɛ kpó e dó wá nyí axɔ́lú tɔn lɔ. Ná yě ma dó jɛ awǎn wútu, é ylɔ́ mì dó zé tito e he nukɔntɔn dó te. Tito lɔ wá lé mì nɔ ba yi ɖó égbé sín azǎn jí. Un ɖe nyɔ́ mɔ mɔ ná lɔ dó to lɔ jí ná gbɛtɔ́ e é ná wo xomɛ hunhun tín ɖo wá yi tó égbé, mɔ gɔ́ ná wá yá jɛ ná tɔ́gán kpatáki Akíti Jean tito lé zé dó te é jɔ un tɔ́ nukún titewungbe. Un ɖɔ un dó hagbɛ lé wa tɛn lɔ mɛ bǐ kpátákpátá, é ná cɛ ná mɛ bǐ, takún ɖagbe ɔ́ mɛ kpó ná dó zán kpátákpátá. Cóbɔ wǎ gblí ta ná tɔn, nukɔntɔ́ yětɔn Akíti Jean é wá yí xó lobo ɖɔ mɛ jlé xomɛ hunhun wɛ nyí émítɔn. Africa Phoenix ɔ́, mǐ yi do tɔn mɛ lobo ba énɛ́ ní mi bɔ mi ná nɔ nyí sisetɔ́. Alɔnuzízɔ́ wá sín ali jí ɖó é ɖo dandan mɛ bɔ vǐ lɛ́ɛ ɖó ná kplɔ́n nǔɖé lo ná sixú yi tɛ́nkpɔ́n. É nyí tɛ́nkpɔ́n CQM énɛ́ ɔ́ sín tito mɛ wɛ è zě dó te. É ka nyí akpáxwé nukɔntɔn bɔ è blǒ ɖo sous-section Akɔnabɔ́ɛ tɔn mɛ ɖo 5e arrondissement Xɔgbónu toxo ɔ́ sín to ɔ́ mɛ. É wɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ ba do ná bɔ mi ná nyí sisetɔ́. Monsieur Jean Akiti, nyí association sous-section Akɔnabɔ́ɛ président yětɔn. Tito ɖé un zé dó te ná é, hwɛ̌ kpó ná un gán zé vǐ ce lɛ́ɛ dó yi CQM. Un zé tito ɖɔ mɔ̌ lɔ, un ɖó ná ba yi examen blanc kpó vǐ ce lɛ́ɛ kpó, tó nɔ wa azɔ̌n nɔ kplɔ́n nǔ kpó yě kpó. Bɔ tito énɛ́ wɛ un wá nɛ́, Mawu wá ná mì ahiya mì, bɔ un wá zé tito ɔ́ ɖó te ná vǐ lɔ lɛ́ɛ ɖɔ to azǎn égbé tɔn jí, 2 septembre wɛ un zé tito mɔ̌hunkɔ zé afɔ dó te ɖɔ un ɖó ná ba yi vǐ ce lɛ́ɛ kpɔ́n ɖó bɛ́ examen CQM. CQM ɔ́ nyí ɖɔ mɔ̌ lɔ, axɔ́lú gbɛ́ ɖɔ mɛɖé ma sɔ́ ba yi diplôme gbɔn alɔkún dɔn égbé ba. Wɛ un wá ninɛ ce wá ɖɔ mɔ̌ lɔ, un ɖó ná ba yi examen blanc ná vǐ ce lɛ́ɛ. Ɖiɖe axɔ́lú gbɛ́ ɖɔ diplôme ma sɔ́ tín alɔkún lɛ́ɛ bɔ mɛ ná sɔ́ ba yi. Un ka mɔ ɖɔ CQM ɔ́ nɔ ná nǔ, wɛ un wá zé tito mɔ̌hunkɔ dó te ɖɔ a ɖó ná gbɔn sous-section ce wɛ kpó ná zé we dó yi 5e arrondissement. É dó dandan alɔnuzɔ́watɔ́ ɖó ná ba yi examen ɔ́. Dó mǐ ɖó mɔ nukún jɛ azɔ̌n ɖé vǐ lɔ lɛ́ɛ dó yi wa go wɛ nyí examen lɔ mǐ ɖó ná ba yi tɛ́nkpɔ́n ná é. Tito lé axɔ́sú é zé dó te. Tito ɖagbe bɔ é jɛ acɔ́ mɔ ná mǐ lɛ́ɛ artisan lɛ́ɛ. Bɔ un wá ɖɔ nǔ dó togán mɛsísí mǐtɔn Talon ɖě é gɔ́ alɔ ná alɔnuzɔ́watɔ́ élɔ́ ɖo nǔ ɖɔ dó ta ní kpe.